Уважаемые телезрители, в течение месяца мы с вами наблюдаем за юными талантами первого телевизионного конкурса юных музыкантов «Елкән. Парус». Елкән конкурсы бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы иғлан иткән башҡорт тарихы йылына арнала. Йәш һәләттәр тик башҡорт композиторҙары музыкаһын уйнай. Конкурс проходит по четырем номинациям. Фортепиано, струнные инструменты, духовые инструменты, народные инструменты. Бөгөн минең күңелемә иң яҡын номинация — милли уйын ҡоралдары. Беҙҙең көтөп алынған мәл килеп етте. Хәҙер беҙ кем нисәнсе булып сығыш яһағанын беләсәкбеҙ. Итак, ребята, как же будет происходить жеребьевка? Мы по очереди будем вас приглашать сюда, вы будете выбирать кораблик, а в нем найдете свой номер очередности. Ну что, начнем? Кто первый? Кем беренсе? Рамазан, әйҙә үт. Ниндәй кәмә һиңә оҡшай? Миңә ошо кәмә оҡшай. Так. Дуҫтар, ике! Туғыҙ! Итак, кто готов следующий испытать удачу? Рафаэль, әйҙә үт. Идем к нам. Самый высокий, наверное, самый смелый. Давай, вытягивай свой номер. Шулай итеп, һигеҙ! Булат, әйҙә, кил беҙҙең яныбыҙға. Какой тебе нравится? Дуҫтар, бер. Булат, һин беренсе булып сығыш яһарға ҡурҡмайһыңмы? О, афарин. Мә, кәмәңде ал, исемеңде яҙып ҡуй һәм музыкаль донъяға уны ебәр. У нас осталась последняя участница. Мы знаем, кто это. София, выходи к нам. И последний кораблик, но все-таки выбери его сама. Сейчас узнаем. Рустам. Ҡыҙҙар, егеттәр, ун. Хәйерле юл һинең карабыңа. Һандар билдәләнде, ә беҙ Отправляемся на конкурсные просмотры и желаем всем участникам удачи. Представляем уважаемое жюри первого телевизионного конкурса юных музыкантов «Елкән». Музыкант, кларнетист, лауреат Государственной республиканской молодежной премии имени Шейхзады Бабича, лауреат международных конкурсов, генеральный директор Национального симфонического оркестра Республики Башкортостан, заслуженный артист Республики Башкортостан Артур Назиуллин, доцент кафедры композиции Уфимского института искусств имени Загира Исмагилова, член Союза композиторов России и Республики Башкортостан, лауреат Государственной молодежной премии имени Шейхзады Бабича, лауреат всероссийских и международных конкурсов Шәүрә Сәғитова. Скрипач, лауреат международных, всероссийских и республиканских конкурсов, солист и концертмейстер Национального симфонического оркестра Республики Башкортостан, заслуженный артист Республики Башкортостан Илшат Муслимов. Старший преподаватель кафедры истории музыки Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова, лектор-музыковед, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Виктория Симонова. Кураист, кубызист, думбырист, мастер горлового пения, заведующий кафедрой традиционного музыкального исполнительства Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Артур Гайсаров. Алдым ҡулға думбыра, сыҡтым урам буйына. Молодец, Булат, афарин. Килеп беҙгә ошолай үҙеңдең ижадыңды бүләк иткәнсең, ошондай боронғо башҡорт халыҡ уйын ҡоралы думбырала уйнайһың. Афарин. Әле нисә йыл уйнайһың думбырала? 4 йыл уйнайым. 4 йыл уйнайһың. Молодец. Мин әйтер инем, афарин. Әммә ләкин әҙерәк кенә Тулҡынланыуың һиҙелде. Мин һиңә шундай кәңәш бирәм, күберәк сәхнәгә сығып, конкурстарҙа ҡатнашырға яраймы? Шунда һинең тағы ла үҫешең нығыраҡ буласаҡ. Киләсәктә уңыштар. Рәхмәт. Булат, у тебя получилась такая цветочная тема. И в музыке Каримова, и Салавата Низамединова у тебя тема цветы. Такая красота, и ты сам такой красивый, нарядный, такой настоящий музыкант с бабочкой. Спасибо тебе большое, что ты выбрала эти произведения. И очень хочется пожелать тебе побольше дружить со своим инструментом и постараться на нем не столько играть, сколько петь, потому что это вообще-то инструмент очень такой близкий к человеческому голосу. Не зря вторым произведением прозвучала именно песня. Так что пой. Булат, а вот как раз про пение я бы тебе хотел порекомендовать. Особенно в песне «Ялан сәскәләре», чтобы ты ее просто начал петь голосом. И тогда ты поймешь, как легко будет тебе играть в ансамбле с своим прекрасным концертмейстером, понимаешь? Ты должен суметь спеть голосом, а потом сыграть на думбыре. И у тебя все сойдется. Только надо это сделать, ну, раз 150. Понял меня? Удачи тебе. А я тебе еще хочу посоветовать не только петь, но и станцевать эту песню. Ух, ух, как глубоко Вот вы так, пошли. Конечно. Глубоко. Ну, так, вот это же вальсовое движение как раз, подхватывать эти фразы, как будто бы ты действительно на лугу кружишься среди цветов. А вообще еще обрати внимание на то, как ты соединяешь нотки между друг другом. Ты иногда так, перед тем, как следующую сыграть, предыдущую бросаешь, и это немножко, чуть-чуть портит впечатление. Вот, чтобы они у тебя все непрерывно шли друг в друга, ладно? Удачи! Булат, рәхмәт. Алдағы ижади ғүмерең тик сәскәләр менән тулһын. Амин, шулай булһын. Ҡайһы бер паузаларны күберәк тоттоң тип тойолдо миңә. Шуныһы үҙең шуны тойҙоңмо? Вот шуны белә яраймы? Уңыштар, рәхмәт. Милли уйын ҡоралы номинацияһының беренсе ҡатнашсыһы Булат. Булат, мин һине ихлас күңелдән ҡотлайым, ә дипломыңды уҡытыусыңа биреп торам. Рәхмәт. Булат, һин беренсе тапҡыр ошондай оло проекттарҙа ҡатнашаһыңмы? Әйе. Бу минең беренсе телевизион конкурсы булды. Әммә күп конкурсларҙа призлы урыннар алдым. Әйткәндә, бына был проектҡа һин нисек әҙерләндең? Тәүге рекламада күрҙек, уйнарға булдыҡ. Көне-төнө Рәйсдә апам белән уйнадыҡ. Беҙ сайладыҡ ялан сәскәләре белән растем как цветы. Ул мәргә бик ныҡ оҡшаны, тыңлағас та. Ә бына һин думбырала уйнағанда, нимә күҙ алдыңа килә? Мин җиңәм дип күрәм. Булат, мин һиңә ышанам. Әйҙә хәҙер уҡытыусы менән дә һөйләшеп алайыҡ. Булат тураһында һөйләп китегеҙ әле. Булат бик тырыш малай. Беренсе класстан уҡ инструментты бик яратып уйнай башланы инде. Былай йырға килгән ине. Мин уға киңәш бирҙем инде. Әйҙә инструментта уйнап ҡара әле, өйрәнеп ҡара әле, нисек булыр икән дип. Беренсе дәрестәрҙән үк бик яратып башлады. Икенсе класста уҡығанда конкурсҡа сыҡты инде, бәйгелә ҡатнашып ҡараны. Унда дипломант булды Аманат конкурсында. Унан һуң күп конкурстарҙың республика, Бөтә Рәсәй конкурстарында ҡатнашып лауреат исемдәре алды. Менә шундай бик тырыш малай, уңган. Афарин, рәхмәт, Рамадан. Дәүләткәрәй ағай, һеҙгә ҙур рәхмәт. Уҡыусығыҙҙы алып килгәнегеҙ өсөн. Нимә тип әйтке килә? Рамадан, нисә йыл һин ҡурайҙа өйрәнәһең? Нисә йыл музыкальный школала? Өс. Өс йыл. Өс йыл. Аһа. Ҡурайҙа уйнарға оҡшаймы? Оҡшай, әй. Артабан нисек үҙеңдең тормош юлыңды күрәһең? Шул ҡурай буйынса. Алла бирһә. Ҡурайсы ул иң тәүҙә шулай уҡ музыкант кеше бит. Шуға бөтә музыкантҡа хас булған проблемаларҙы ла шул хәл итергә кәрәк. Мин бында иғтибар итер инем. Но беренсенән, төйәләҫ көйөнә килгәндә, төйәләҫ ул нимә икәнен беләһеңме? Йылға. Йылға, вот. Йылға һамаҡ ағырға тейеш, көйөң моң таралырға тейеш. Был бөгөн бәлки һин тулҡынланаһыңдыр конкурста. Шул ағылыш, тулҡынланыу һиҙелмәне. Шуға йышыраҡ сәхнәгә сығып, йышыраҡ шулай итеп шымарырға мин һиңә тәҡдим итәм. Һәм әлбиттә, әгәр ҙә музыкант, ҡурайсы юлын һайлағанһың икән, үҙең үҙ өҫтөңдә күберәк эшләргә, күберәк уйнарға, мына сольфеджио, музыкальный грамот тигән дәрестәрҙе шулай уҡ өйрәнергә кәрәк. Яраймы? Рамазан, һин бына ошо ике көйҙән башҡа тағы ниндәй көйҙәр беләһең? Азамат, Урал, Ҡурайсы егеткә, Йәшлек көйө. Тимәк, һинең репертуарыңда оҙон көйҙәр тағын бар инде. Бына мин һиңә шул оҙон көйҙәрҙе тағы ла күберәк уйнарға кәрәк тип уйлайым. Сөнки ысынлап та Артур Бурханович әйткәнсә, ошо киңлек, ошо өнөң, шул һулышың күп уйнағандан ғына киләсәк. Әле бына һин өс йыл ғына уйнайһың, ул мин ҡурайсылар өсөн әҙ тип уйлайым. Сөнки бик ҡатмарлы ҡорал һинең ҡулыңда. Шулай итеп, үҙеңдең йәшәгән тирә-яғыңа ҡарап, шул тәбиғәттән илһамланып, шулай итеп башҡорт оҙон көйҙәрен күберәк уйнарға кәрәк, әм? Уңыштар. Рамазан, я присоединяюсь к пожеланиям моих уважаемых коллег, но как главный специалист по кураю, я себя таким считаю. Духовой инструмент. Ну, конечно. Я тебе хочу порекомендовать поработать над чистотой звука. Ведь мы знаем, как может чисто звучать курай, без призвуков, чисто литься звук. Над этим надо тебе позаниматься и обратить очень пристальное внимание на это. Послушай, как Артур Бурханович у нас играет, как другие выдающиеся кураисты. Тебе надо перенять манеру звука. Я думаю, что многое тебе тогда откроется. А так я очень рад, что ты приехал к нам и показался. Да, я хочу добавить, что ты молодец, что приехал не один, с тобой такой замечательный концертмейстер. Вы просто на этой Педагог. сцене воплощаете соединение традиций разных поколений, передачу традиций. Рамазан, сығышың менән ысын күңелдән ҡотлайым. Дуэтығыҙ шәп, рәхмәт. Иң беренсенән Дәүләткәрәй ағайға рәхмәтемде белдерәһем килә. Дәүләткәрәй ағай, оло ихтирам менән ҙур рәхмәт һеҙгә, алыҫ яҡтан килгәнһегеҙ. Афарин. Рамазан, беләңме, беренсе әҫәр төйәләс әҙерәк ҡыҫҡаса һымаҡ тойолдо. Тағы ла бер куплетты ҡабатлауы етмәне, минеңсә. Шуныһы бар, һәм ни, икенсе, ошо ялсығыл, шундай актив, күңелле ялсығыл булып сыҡты. Мәҫәлән, менә мин аны уйнаһам, нисектер талғыныраҡ, баҫалҡыраҡ уйнар инем. Ялсы, ялсы, ялсығыл. Русса әйткәндә, әҙерәк шундай в развалочку, беләһеңме? Тәмләп. Афарин, рәхмәт. Ә минең эргәмдә киләһе ҡатнашыусы Рамазан. Рамазан, мин һине ихлас күңелдән ҡотлайым. Был диплом һинеке, мин уны уҡытыусыға биреп торам. Рамазан, һин нисә йәштән музыка менән шөғөлләнә башланың? Мин ун бер йәштән ҡурай менән уйнай башланым. Ә музыкаға һине нимә этәрҙе? Минең ағайым уйнай ине, мин уға ағайым матур итеп уйнай ине, мин дә уны ҡамаҡ уйнағым килде лә, ҡурай классына йөрөй башланым. Ә бына бер көйҙө нисә ваҡыт эсендә ятлайһың? Бер көндә ятлайым. Иртәгә килеп Дәүләткәрәй уйнап күрәтәм. Ә һинең иң яратҡан көйөң ниндәй? Минең иң яратҡан көйөм Азамат. Ә ни өсөн ул һиңә оҡшай? Ул оҙон көй, һуҙылып уйнар кәрәк уның өсөн. Һәм әлбиттә минең янымда Рамазан уҡыған балалар сәнғәт мәктәбенең директоры Резеда Дамировна тора. Резеда Дамировна, һеҙҙең мәктәбегеҙгә Рамазан кеүек талантлы балалар йыш киләме? Әлбиттә, беҙҙең Йылайыр сәнғәт мәктәбендә ике уҡытыусы ҡурай класын апара һәм 24 ҡурайсы уҡый. Әлбиттә, бөтәһе лә талантлы, конкурста ҡатнашалар һәм призлы урын яулайҙар. Ә милли уйын ҡоралдарын йыш һайлайлармы? Йыш һайлайлар. Рамаҙандың уҡытыусыһы Наҙырғолов Дәүләткәрәй Хөсәйен улы, уның күп выпусклары бөтәһе лә эшләйләр. Уфа ҡалаһында ла симфонический оркестрҙа ла уйнайҙар һәм выпускниклары күп, һәм шул уҡ беҙҙең сәнғәт мәктәбенә эшләргә киләләр. Һәм дә беҙ бына Йылайыр районынан килдек тип әйтте бит инде Рамаҙан. Ул ҡурайсылар менән бик бай. Ишмулла Дилмөхәмәтов һәм Азат Аятҡолов беҙҙең ҡурайсылар инде. Һәм беҙҙең уҡыусыларыбыҙ шул ҡурайсыларға ҡарап, шуларҙы тыңлап, шул уҡ бөйөк ҡурайсы булырға теләйҙәр. Рәхмәт, Лейла. Бик оҡшаны. Афарин, ҙур рәхмәт һиңә. Сығышың өсөн, беҙҙең конкурсҡа килеп ҡатнашыуың өсөн. Нимә тип әйтеп үтке килә? Күңел аша үткәреп уйнаған һиҙелде. Ҡуңырбаға моңһоуланып, йырлап тороп уйнағаның һиҙелде. Бик яҡшы сығыш яһаның, ҙур рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Лейла, рәхмәт. Ғөмүмән, концертмейстерығыҙ менән дуэтығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Күңелле итеп уйнанығыҙ. Ни әйтәһем килә? Ошо Ҡуңырбуға көйөндә, Ҡуңырбуға һыу-һыу эпизоды башланғанда, ошо урында хатта концертмейстерың артта әҙерәк ҡалды. Шулай булып тойолдо үҙеңә лә, тип уйлайым. Шулаймы? Шуңа күрә концертмейстер менән күҙгә күҙ ҡарап, шундай жест биреп, бергә уйнарға кәрәк. Шул яҡтарын бел, яраймы? Ярай. Теләктәрем шул, уңыштар һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Лейла, я хочу добавить тебе два совета. Первый совет. Я все время смотрел на тебя, и ты глазками бегаешь по всему залу. Найди точку. Лучше всегда левую точку в конце зала. Вот, очевидно, ты вот где-то там. Понимаешь? И в нее все время смотри. Не бегай глазками по залу. Во-первых, ты отвлекаешь себя. Ты же должна быть сконцентрирована на исполнении произведения. Понимаешь? Это первый совет. Второй совет. Когда ты заканчиваешь произведение, вот такая у тебя была прекрасная народная мелодия, ты оборвала так, как топором обрезала последнюю ноту. Не надо, дай послушать. Дай публике насладиться твоим звуком, необычным, красивым. Понимаешь? Что бы это ни было, быстрая пьеса, медленная, дай всем дослушать. И оставайся в образе в этот момент. То ты играешь все хорошо, и рубануло, и все. И как обычная бытовая жизнь у тебя началась. Нет, ты же на сцене, ты же артистка. Дай нам всем почувствовать вот эту невесомость вместе с тобой, музыкантскую, музыкальную невесомость. Понимаешь меня? Ну, так что давай, занимайся. Лейла, я хочу сказать даже не столько тебе, сколько нашим телезрителям. У нас же телевизионный конкурс. Может быть, кто-то из них видит твой инструмент впервые. Ты могла бы сказать несколько слов про то, что это за инструмент кылкубыз? Кылкубыз был башҡорт халҡының инструменты. Ул башҡортта ғына түгел, төрки халыҡтарҙа ла күп булған. Был инструмент өс струналы ғына түгел, ике струналы һәм дүрт струналы була. Был ябай инструмент. Ике струналыһы ул иң боронғо инструменты, дүрт струналыһы иң современные. Вариант. Видишь, какая ты молодец. И, наверное, нашим зрителям будет интересно знать, что у нас уже 20 лет существует оркестр народных инструментов Республики Башкортостан. И, может быть, когда-нибудь мы увидим тебя в оркестре. И будем рады, что мы тебя видели в таком еще юном возрасте. Солирующую. Да, мы тебя ждем. Расти. Хорошо. Рахмат. У нас в студии Лейла, которая только что завершила свое конкурсное выступление. Лейла, поздравляю тебя с успешным выступлением. Вручаю тебе диплом. Можешь передать преподавателю, но потом не забудь забрать. Лейла, у меня к тебе вопрос. Ты, по-моему, единственная конкурсантка с этим инструментом, который называется кылкубыз. Ты выбрала трехструнный инструмент, потому что на нем играть попроще. Мин был өс струналы инструментты һайланым, сөнки миңа иң башта шунда уйнарға өйрәттеләр. Ләкин мин ике струналы һәм дүрт струналы инструментта ла уйнай беләм. Расскажи, пожалуйста, Лейла, какие у тебя дальнейшие планы? Мин ҡылҡумаҙа ҙурайғас та уйнарға теләйем, оркестрға ҡушылғым килә. Һәм сит илдәргә сығып ҡылҡумаҙҙы күрһәткем килә. Я желаю, чтобы твоя мечта сбылась. И еще у меня есть вопрос к педагогу. Скажите, пожалуйста, в рамках конкурсов сложно ли выступать в этой номинации «Народные инструменты»? Яҡшы әҙерләнһәң, бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡ юҡ. Һәм дә баланың үҙенең оҫталығы ғына етмәй бында, уның һәр ваҡыт үҙ өҫтөндә эшләүе һәм дә үҙ ара килешеп, артабан алға алған маҡсатҡа бергәләшеп ирешеү. Тогда скажите, пожалуйста, а Лейла вам больше помогает или сопротивляется во время занятий? Юҡ, бик тә килешеп эшләйбеҙ, сөнки беҙ аның менән 5 йәштән бергә, бик оҙаҡ бергәләшеп эшләйбеҙ, бер һүҙлебеҙ. Ул мине бер ҡараштан аңлап эшен башҡара, тыңлаусан, бик музыкаль, һәләтле бала. Шуның өсөн беҙҙең һәр ваҡыт төрлө конкурстарҙа, ярыштарҙа уңыштарыбыҙ ҙа шул менән бәйле. Я вижу, что вы настоящая команда. Желаю вам успехов дальнейших и жду вместе с вами результатов этого конкурса. Удачи! Рәхмәт! Коллеги, у нас богатая палитра сегодня, да? Да, очень хорошо, очень хорошо. Ильяс, большое спасибо тебе, молодец. Ты своим выступлением порадовал нас, украсил этот конкурс. Тебе за это большое спасибо. Можешь ли сказать, как долго ты занимаешься на баяне? Откуда ты? Уже 7-й год. Уже 7-й год, молодец. Да. И как планируешь дальнейшую судьбу продолжить? Ну, я хочу поступить в Уфу. Училище искусств, да? Ну да. На баян? Да. Ну, молодец. Я желаю тебе в твоем выборе успехов, удачи. Я думаю, все у тебя получится. И спасибо. Спасибо тебе большое за выступление. Мы получили просто колоссальное удовольствие. Даже танцевать Чуть в начали. пляс не пустили. Да, очень хотелось. И прямо вот мы шли за тобой в каждую твою смену настроения. То есть мы все услышали, где там были хрупкие девушки, а где пошли в пляс такие Джигиты. Джигиты, да. Это было очень здорово. Желаю тебе успехов и действительно надеюсь увидеть тебя на сцене. Ильяс, вот все, что сказали, я хочу добавить только одно. Будь смелее. Вот во второй пьесе ты уже начал показывать свой настоящий характер. Ты так прикрываешься, здесь такой скромненький молодой человек. В душе совсем другое. Я это вижу насквозь, как рентген. Это будь смелее, раскрепощенней. У тебя это хорошо получается, тебе надо просто еще больше заниматься и расслабиться. И получать удовольствие уже. Наконец-то, когда-то же надо получать удовольствие. Тебе уже 13 лет. Уж пора. Спасибо. Вспоминаю великую фразу Винни-Пуха. Правильное писание у меня хорошее, только оно хромает. Вот именно. Вот ты знаешь, у тебя все есть. Только технику подтянуть, и тогда ты просто будешь замечательным музыкантом. Подтягивай, ладно, технику. Спасибо. Ильяс, спасибо тебе большое за выступление. А сам ты очень сильно напомнил мне моего отца. Вот примерно в таком же возрасте, в котором ты сейчас. Поэтому это дополнительно сыграло вдвойне, а то и в кубе сыграло на моих эмоциях. Поэтому они мной овладели. И мне насколько было приятно слушать, настолько и мои личные воспоминания. Поэтому спасибо тебе. Что касается непосредственно выступления, хочу отметить прежде всего то, что окунаешься в мелодию, живешь музыкой, думаешь о том, что играешь. Хочешь это подарить зрителям, познакомить их как со своим творчеством, так и с мелодией. Это очень здорово. Продолжай, занимайся больше. Сколько бы ты ни занимался, занимайся больше. Это наша здесь любимая тема, любимый вопрос мой и моих коллег. Это потому что это очень важно, и мы постоянно всем об этом напоминаем. Спасибо тебе большое, успехов. Я сожалею, что мне надо улетать, но график не поменяешь, самолет ты не отменишь. Поэтому, друзья, спасибо вам еще раз. Ребята, спасибо вам. Очаровательные такие, юные, искристые, играющие. В общем, до новых встреч. И вам спасибо. Ильяс, Поздравляю тебя с успешным выступлением, вручаю тебе диплом, держи. И сразу же вопрос. У нас все ребята приходят сюда со своими инструментами, ну, за исключением пианистов. Конечно же, было бы странно, если бы они таскали сюда рояль. Но все остальные, у кого инструменты помещаются в руках, приносят их с собой на интервью. Где же твой инструмент? Я получил травму, когда собирался дома играть на баяне. Но слава богу, что не на нашем конкурсе. В любом случае мы тебе желаем выздоровления. Скажи, какой у тебя план реабилитации? Тебе на некоторое время придется оставить занятия или как это происходит? Ну да, мне врач сказал, что на 1,5 месяца не надо играть на баяне. Тогда как ты решился участвовать в нашем конкурсе? Потому что это первый телевизионный конкурс с народными инструментами. Я горжусь тобой и твоей силой воли. Скажи, пожалуйста, какие качества тебе помогают так уверенно идти к победе и уделять время своему инструменту? Потому что моя мама мечтала выйти замуж за баяниста. Так, и дальше? И я с детства слышал, как, звук баяна, и я хотел очень сильно научиться на нем играть. Ты доволен тем, что ты выбрал этот инструмент? Не пожалел ни разу? Нет, очень сильно доволен. Мы тоже, честно говоря, довольны, что ты приехал к нам на конкурс, что показал себя, выступил. И я хочу еще вопросик задать твоему преподавателю. Вот такая мотивация, что мама хотела, а сын взял в руки баян и теперь даже ездит по конкурсам, и его даже показывают по телевидению. Такая мотивация хорошо работает для того, чтобы заниматься музыкой? У Ильяса старший брат Нияз учился у меня 8 лет. И вот когда он еще, Ильяс был малыш, он приходил с мамой и часто слушал эту музыку, ему так нравилось, он с удовольствием играл. Вместе с братом подходил, кнопочки нажимал. Ну и в то же время и в машинке не забывал играться. Ну, в 6 лет, конечно, Ильяс пришел ко мне заниматься, и мы с ним шаг за шагом вперед шли к победе. Участвовал во многих конкурсах, часто очень побеждал. Ну, конечно, бывали и неудачи, но очень редко. Но я думаю, что у Ильяса очень сильный характер. Он трудолюбивый, он очень способный. С такой замечательной мамой, как Гузель Рифовна, можно достичь больших побед. Мы вместе работаем. Какое прекрасное резюме и какая чудесная семейная история, связанная с музыкой. Спасибо вам большое за интервью. Желаем вам дальнейших успехов. Динислам, афарин. Бик яҡшы сығыш яһаның. Ҙур рәхмәт һиңә шуның өсөн. Рәхмәт. Ҡыҙыҡ көйҙәр, матур көйҙәр яһайлағанһың. Роберт Газиевтың егеттәр, прям егеттәрсә уйнаның. Бигерәк тә матур фортепиано менән сыҡты. Рәхмәт. Шуның өсөн һиңә ҙур рәхмәт, уҡытыусыларыңа рәхмәт. Күренеп тора һин. Күнекмәләр эшләйһең, заниматься. Тағы ла ҡурайсы, шәп ҡурайсы булам тиһәң, күберәк заниматься кәрәк, яраймы? Ярай. Шуға һиңә киләсәктә уңыштар. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Ысынлап та, Артур Бурханович әйткәнсә, һин бик егеттәрсә уйнаның, мына ошо дәрт һинең күҙеңдә лә, ҡиәфәтеңдә лә, хатта үҙеңде сәхнәлә ысын артист һымаҡ тотҡаныңа бик беҙ ҡәнәғәтлебеҙ бында. Үҙеңдең музыка менән, ҡурайың менән ҡыҙыҡһынып йәшәйһең. Һиңә уңыштар һәм күберәк, күберәк уйнарға, күберәк заниматься итергә. Ярай, рәхмәт. Это видно со стороны, когда на сцене стоит настоящий артист. Но у тебя такой сложный музыкальный инструмент, которому нужно довольно много времени. Я помню, как наш известный кураист, народный артист Республики Башкортостан Азат Минигалевич Аиткулов говорил, что музыкант, кураист, начинает хорошо играть где-то примерно к 40 годам, потому что у него развивается грудная клетка, он становится таким настоящим мужчиной, у него весь организм играет. Понимаешь? А тебе еще 11 лет, ну ты понимаешь, что у тебя время есть до 40 лет. Давай ты вырастешь и станешь таким хорошим, отличным кураистом, а мы порадуемся, что мы тебя знали маленьким. Рәхмәт. Динислам, сығышың өсөн рәхмәт. Ысын егет икәнеңде беҙгә иҫбатланың. Күлдәгең дә матур, үҙең дә батыр. Алдағы көндә лә шулай был яраймы? Уңыштар һиңә. Ошо егеттәрсә шундай дәртле булды. Афарин, рәхмәт. Рәхмәт. Минең янымда әле генә сығыш яһаған ҡатнашыусы ул рухлы малай Динислам. Динислам, мин һине ихлас күңелдән ҡотлайым. Дипломыңды уҡытыусыңа биреп торам. Динислам, бына күпме генә милли ҡоралдар юҡ. Ә ни өсөн һин ҡурайҙы һайланың? Минең өләсәйемдең өләсәһе ҡурайҙа уйнаны, шуға мин дә ҡурайҙа уйнағым килде. Динислам, һин бына ошондай ҙур проектта беренсе тапҡырмы? Эйе, телевизион конкурста беренсе, әммә икенсе конкурстарҙа ҡатнашҡаным бар. Динислам, ә музыка булмаһа, һин нимә менән шөғөлләнер инең? Йырлар менән инем. Ә һин ниндәй йырларҙы башҡарырға яратаһың? Халыҡ, әллә заманса? Миңә күберәк заманса оҡшай, сөнки уларҙы йырларға еңелерәк. Халыҡ көйҙәрҙе һәм халыҡ йырҙарын башҡарғанда уларҙың мәғәнәһен белергә кәрәк. Уныһы әлбиттә шулай. Әйҙә хәҙер уҡытыусы менән дә һөйләшеп китәйек. Һеҙ Динислам тураһында һөйләп китегеҙ әле. Уның беренсе аҙымдары ниндәй булды? Динисламды инде 7 йәш ине буғай. Атайы беренсе тапҡыр музыка мәктәбенә беҙгә алып килде. Тыңлап ҡараныҡ, әлбиттә, как һәр ваҡыттағыса музыкал һәләтен, ритмын тикшереп ҡараныҡ. Шунан һуң инде мин уға һорау бирҙем. Йырлай беләһеңме тип. И шул ваҡытта ул инде бик матур итеп, моңло итеп йырлап ебәрҙе. Дәртле итеп шундай. Вот шунан һуң инде мин бер һүҙһеҙ уны үҙемдең классҡа алдым. Шулай, шуның менән беҙ шөғөлләнә башланыҡ. Динислам, һин афарин. Мин һине тағы ла бер тапҡыр ихлас ҡотлайым. Ә беҙ киләһе конкурсантты көтөп ҡалабыҙ. Сәләм, Иҙел. Ҙур рәхмәт һиңә беҙҙе шулай итеп ҡыуандырып, шатландырып, бейетеп уйнағаның өсөн. Ысын әйткәндә, беҙ Иҙелде беләбеҙ, күҙәтеп киләбеҙ. Беҙҙең күп конкурстарҙа ҡатнаша. Афарин. Бөгөн дә һин ошо конкурста биҙәк булып тораһың, бик матур уяның. Нимә әйтке килә? Мынау попурин бигерәк шәп сыға, артистичность прям искрит. Шулай уҡ дауам ит. Икенсе тағы көйҙәрҙе мына Фаил ағайға менән тағы уҡытыусы менән тағы ошондайыраҡ дәртле көйҙәрҙе сығарығыҙ, видео төшөрөгөҙ, халығыҙ бик матур килеп сыға. Нимә әйтке килә лирик көйҙә, әҙерәк кенә, ну, мында техник яҡтан нимә әйтке килә, фортепиано менән уйнағанда, мына һеҙҙең баян менән һәйбәт строить итә бит ҡурайың. Фортепиано менән әҙерәк кенә не строила бит. Шуға ул теге ҡурайҙы бәлки икенсерәк тә алыр кәрәктер, бәлки шулай бер нимә эшләр кәрәктер, йәме? Шул яҡ тураһында тоже уҡытыусығыҙ менән уйлаштырығыҙ. Һәм әлбиттә, үҫеп киләһең, шулай дауам ит, бер ташлама, туҡтама, нисек кенә һине маҡтаһалар ҙа, көн һайын, көн һайын шулай шөғөллән, развивайся, яраймы? Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Иҙел, һин көнөнә нисә сәғәт уйнайһың? 2 часа. О, 2 сәғәт. Ҡурайҙа ул, мин күп тип уйлайым, ул ҡатмарлы ҡыйын да инде. Молодец, сынап та һин бында рәхәтләнеп, ләззәтләнеп уйнауың беҙгә күренә, беҙ бында үҙебеҙ бейеп ултырабыҙ. Һиңә уңыштар, бигерәк сынап та ҙур артист һымаҡ тотаһың үҙеңде сәхнәлә. Артабан күп итеп заниматься ит. Рәхмәт. Идель, у вас в Кумертау все такие парни модные, как ты? Нет, Нет? только ты. То есть ты понимаешь свою уникальность. А я бы хотела сейчас сказать не только о твоих особенностях, но и поблагодарить Фаиля Фаниловича за то, что сегодня в нашем конкурсе звучит авторская музыка и народная музыка композиторов Республики Башкортостан. И вот то, что вы сделали обработку этой мелодии и так заразили своим энтузиазмом вот этого молодого кураиста, это дорогого стоит. Мы хотим вам поаплодировать. Спасибо вам большое. Идель, рәхмәт һиңә. Концертмейстерҙарыңа да рәхмәт. Күңелле, ихлас, илһамланып уйнадың беренсе көнө лә, икенсеһен дә. Бик оҡшаны, рәхмәт. Алдағы көндә, киләсәктә ошо сифаттарың артһын, үҫһен, яраймы? Иншалла, Ярай. шулай булһын. Ярай. Уңыштар һиңә. Рәхмәт һеҙгә. Ну, афарин. Со мной в студии джентльмен в розовой рубашке, который только что покинул музыкальный соревновательный ринг. Идель, поздравляю тебя с успешным выступлением. Можешь передать пока диплом руководителю, чтобы он тебе не мешал. А мы с тобой давай поговорим вот о чем. Ты исполнитель на курае. Сегодня у тебя была довольно высокая конкуренция в номинации народных инструментов. Много было парней-кураистов. Скажи, что сложнее, выступать перед таким значимым, компетентным жюри или все-таки знать, что у тебя так много конкурентов? Больше, мне кажется, перед жюри, потому что волнуешься, можешь сфальшивить, сыграть не ту ноту, и все может пойти не так, как ты хотел бы. А у тебя все так сегодня пошло? Да, мне понравилось. Как я выступила, все хорошо. Ты запомнил чей-нибудь комментарий из членов жюри особенно? Может быть, ты подумал, да, точно, я возьму это на вооружение и в следующий раз выучу именно этим способом? Я запомнила то, что надо много заниматься. И чем больше ты будешь заниматься, тем лучше у тебя будет получаться играть на таком замечательном инструменте. Честно говоря, это очень похоже на правду. Я думаю, что жюри нас не обманули. И желаю тебе заниматься еще больше. Задам вопрос твоему руководителю. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, то, что дети приходят заниматься сегодня на народных инструментах, это традиция или скорее исключение из правил? Ул традициялар дип уйлайым, балаларҙың шулай итеп ҡурайға һөйөү артыуы, ул бик һәйбәт. Беҙҙең өсөн ҡурайҙы дауам итергә кәрәк алдағы йылдарҙа, алдағы тормошта. Шуға ул ҡыуаныслы, ул традиция булып ҡалырға тейеш. Благодарю вас за чудесное интервью. Желаю вам удачи. С нетерпением вместе с вами жду ваших результатов. Хәким, афарин, бик яҡшы, һәйбәт итеп уйнаның, матур итеп, моңло итеп беренсе көйөңдө, икенсе, өсөнсө көйҙәреңде дәртле итеп егеттәрсә. Әйткәндәй, мына беҙҙә ҡурайсыларҙа шундай нимәкәй бит, мында попури итеп яҙылған. Ниндәй көйҙәрҙе һин башҡарҙың, әйтеп үтәһеңме беҙгә? Хабайлылыҡ көйҙәре һәм Ҡара юрға. Беренсе көй ниндәй булды? Иң беренсе. Иң беренсе. Һандуғас. Өс көй уйнаның. Бик яҡшы. Һабайлылар башҡорт халыҡ көйөмө? Мин белмәйем. Белмәйем. Ну, ярай, уже башҡорт халыҡ көйөнә әйләнеп киткән. Был, ну, беҙ бит бында бушҡа ултырмайбыҙ. Был Бахти Гайсиндың «Һыбайлылар» көйө, ысынлап та, ул мына ошолай. Һин ошо попурриңда бик ныҡ килеште ошо көй. Шуға, ну, белеп ҡуй, киләсәккә шул «Һыбайлылар» көйө ул Бахти Гайсиндың. Техник яҡтан һиңә һүҙ юҡ, бик матур, моңло итеп тауышың таҙа сыға. Афарин. Мин һиңә кәңәш итерем туҡтамаҫҡа, һин Алла бирһә, көслө, көслө ҡурайсы булырға оҡшайһың. Уңыштар һиңә. Ниндәй юл ғына һайламаһаң да уңыштар. Хаким, һин ҡурайҙан башҡа тағын нимә менән ҡыҙыҡһынаһың? Вообще, элек, ну, когда, так скажем, была возможность, мин, ну, резьбой по дереву увлекался. Ого! Тимәк, һинең ҡулдарың ысынлап та Оҫта. алтын, оҫта. Мне кажется, что ты можешь прекрасно совместить эти два своих увлечения, потому что когда-то мастер Вакиль Шугаюпов научился делать из шпона курай. А ты представляешь, ты можешь сделать какой-то свой авторский, может быть, не из шпона, а из какого-то другого предмета, и будет новый курай, менее хрупкий, например. Может, ты будешь великим изобретателем какого-то нового курая, если у тебя руки тянутся к дереву. Поздравляю тебя с выступлением. Здорово играешь. Душевно, мелодично вникаешь в мелодию. И, знаешь, отдельное спасибо хотел бы сказать твоему концертмейстеру. Я и сам со многими играл, и много раз слушал. В основном концертмейстеры, к сожалению, грешат тем, что, видимо, то ли свою удаль пытаются показать, свое мастерство, и зачастую, бывает, увлекаются, заглушают солиста. А твой же концертмейстер, тебе очень с ним повезло, и он показал истинное мастерство концертмейстера. Играть под солиста, играть тихонько, не заглушая. Поэтому отдельный респект. Ильгиз, молодец. Очень здорово. Спасибо вам большое за выступление. Спасибо. Ә беҙҙең киләһе ҡатнашыусы Хаким. Хаким, мин һине ихлас күңелдән ҡотлайым. Был диплом һинеке. Мин уны һиңә бирәм. Һин нисек уйлайһың, кемгә оҡшап һин музыканы яратаһың? У нас в семье очень музыку любит моя мама. Она дала толчок к тому, чтобы я пошел на курай. Она посоветовала мне пойти на курай. Әлбиттә, был бик шәп. Әсәйеңә ҡайнар сәләм. Ә хәҙер әйҙә уҡытыусыңа ла һорауҙар бирәйек. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, музыка ни өсөн кәрәк ул? Музыка ул кешенең күңел торошо. Кешегә мына ҡыйын булһа, ғөмүмән, мин ҡурайымды алып уйнаһам, миңә күңелемә рәхәт һәм тынысланам. Мин дә һеҙҙең менән килешәм. Ә нисек һеҙ Хакимде был проектҡа әҙерләнегеҙ? Хаким музыка мәктәбенә уҡырға йөрөй миңә. Быйыл 5 класс уҡып бөттө ул музыка мәктәбен, һәм дә ошо проектты ишеткәс, беҙ ихлас күңелдән ҡатнашырға булдыҡ. Әйтеп үткем килә, айырыуса Тамыр телеканалына ҙур рәхмәт. Һәм дә жюри ағзаларына ҙур рәхмәт. Киләсәктә лә был проект дауам итер тип өмөттәмен. Хаким, һине тағы ла бер тапҡыр ҡотлайым. Ә беҙ килһә конкурсантты көтөп ҡалабыҙ. Афарин. Рафаэль, ҙур рәхмәт һиңә. Бик яҡшы уйнаның. Беҙҙең конкурсты биҙәнең тип әйтәйек инде. Нимә әйтке килә? Нисә йыл әле ҡурайҙа уйнайһың? Нисә йәш и ҡайҙан һин? Мин Өфөнән, миңә 14 йәш, мин беренсе йыл занимаюсь. Беренсе йыл ғына? Эйе. Беренсе генә йыл, бына быйыл, былтыр килдем етенсе музыкальный мәктәпкә. Шуға бына Беренсе йыл өсөн бик яҡшы. Һиңә оҡшаймы, ғөмүмән әйткәндә? Миңә бигерәк тә оҡшай ҡурай менән шөғөлләнергә. Яҡшы. Беренсе йыл өсөн бигерәк тә яҡшы. Техник яҡтан ғына һиңә ниндәйҙер кәңәш бирәм. Өҫкө верхний, өҫкө ноталарҙы алғанда, тел менән, бына тел менән нығыраҡ эшлә. Өҫкө ноталарҙы беҙ тел менән алабыҙ. Дыхание менән түгел, көслө итеп өрөп өҫкө ноталарҙы алмайбыҙ. Телде нәҙек әйтеп, шулай теге өҫтәге ноталар килеп сыға. Һин әле юлдың башында ғына, ижади уңыштар һиңә теләйем. Рәхмәт һиңә. Рафаэль, бында һин ҡурайҙа беренсе йыл уйнайым тиһең, унан алда нимә эшләнең? Унан алда мин Тамырҙың студияһына йырларға йөрөнөм. Ә ниңә бына әле ҡурайға барырға булдың? Мине ҡурайға ҡустым алып килде. Ул үҙе беренсе кластан алып йөрөй башланы, өйрәнә башланы. Мин шуға ҡарап, так, может, мин тоже ҡурайға барайым. Һәм ул мине, үҙе менән эйәреп, музыкальный мәктәпкә алып килде инде. Яҡшы. Киреһенсә була бит обычно. Ололар кешеләрҙе алып бара. Һеҙҙең, тимәк, бик музыкаль ғаилә. Рәхмәт. Һеҙгә уңыштар. Артабан да былай һыслап та беренсе йыл уйнап бик шәп булды был. Күберәк яңы көйҙәр, төрлө-төрлө оҙон көйҙәр ҙә, таҡмаҡтар ҙа, бейеү көйҙәрен дә уйнаһаң, бигерәк тә шәп килеп сығыр тип ышанам. Һиңә уңыштар. Рәхмәт. Рафаэль, ты умеешь играть на курае, а я нет. Вот посоветуй, пожалуйста, мне, что послушать, например, какие-то современные группы, исполнителей, и вместе со мной послушают наши зрители. Кого ты порекомендуешь послушать? Именно из кураистов? Конечно. Кого порекомендовать? Могу своего преподавателя порекомендовать. Правильно. Байтимерова. Молодец. Очень Хорошо. хорошо играет. А что-нибудь в стиле этно, рок, фолк? Этно-рок я в основном не слушаю, сам не знаю, если честно. Ну хорошо, а из классиков? Скажи, слушайте оркестр народных инструментов Республики Башкортостан. Там кураистов 8 человек, да, сидит? 9. 9 человек сидит. Ты сам бывал на их концертах? Да, бывал Да? несколько раз. Очень был Здорово, доволен. да? Спасибо. Ладно, хорошо, спасибо. Рафаэль, рәхмәт. Бик матур итеп сығыш яһаның. Беләңме, мин үҙем скрипкасы булһам да, мин ҡурайҙа уйнауы минең хыялым һәм дә маҡсатым. Һәм алдағы көндә өйрәнермен тип өмөтләнәм. Һәм ошо бер йыл эсендә мин ошолай итеп уйнаһам, мин бик тә шат булыр инем. Ана, Артур ағай Ой, мине Илшат Дамирович, обращайтесь. Эйе, бик өмөтләнәм, Артур Бурханович мине өйрәтер тип ошонда, ошо конкурста булып, аралашып, бәлки беҙҙең берәй нәмә килеп сығыр. Уңыштар һиңә, рәхмәт. Рәхмәт. У нас в студии Рафаэль. Поздравляю тебя, Рафаэль, с успешным выступлением. Вручаю тебе диплом. Спасибо. И хочу задать тебе вопрос. Я знаю, что ты всего первый год занимаешься на Курае. И уже на таком телевизионном музыкальном конкурсе. Расскажи, как тебе пришла в голову идея вообще заняться этим инструментом? Поначалу я вообще играл на кубызе. И меня братишка привел в музыкальную школу. Я хотел бы, ну, пришел играть на кубызе, говорят, его нет. Ну что ж, пошел на курай играть, и так пошло-поехало. От безысходности человек начал играть на курае, и, возможно, вполне успешно. Мы узнаем это вскоре, когда будут готовы результаты этого тура. Ты не пожалел, что кубыза не оказалось, но зато получилось с кураем? Нет, я нисколько не жалею, очень даже доволен то, что начал ходить на курай, я как-то стал себя чувствовать, что ли, мудрее, сильнее. Вся эта аксакальская мудрость вместе с Кураем, видимо, впиталась в твою кровь. Еще расскажи, у тебя есть, может быть, планы на какие-то еще инструменты? Ты довольно взрослый парень, в таком возрасте решил пойти в музыкальную школу. Может, еще что-то хочешь освоить? Ну, я бы хотел освоить гитару, конечно, все бы хотели, наверное, ее освоить, все-таки популярный инструмент. Но ты можешь плыть против течения и в компании достать не гитару, а курай. Представляешь, как все удивятся. Хорошо, у меня вопрос к твоему преподавателю. Как часто вообще парни приходят на курай и пользуется ли он сегодня популярностью? В основном традиционный на курай парни занимаются. Девочки очень редко приходят на курай заниматься. Но они все вот в таком взрослом, сознательном возрасте уже приходят или все-таки мальчишки помладше? В основном с 8 лет приходят. Рафаэль у нас исключение, но мы его взяли. А как вы решили с Рафаэлем участвовать в конкурсе? Расскажите. С Рафаэлем мы в этом году уже участвовали в конкурсе, в первом городском конкурсе. И вот там были неплохие результаты. Решили не останавливаться на этом. Ну что ж, здорово, что вы поверили в себя. Мы в вас тоже очень верим. Ждем вместе с вами результатов и желаем вам удачи. Афарин, Дилара. Бик күңелле итеп, ҡояш һымаҡ, үҙең бәләкәй генә булһаң да, баяндан саҡ ҡына күренеп ултыраһың. Бик моңло итеп, матур итеп, дәртле итеп һабантуй көйөн беҙгә уйнап күрһәттең. Шуның өсөн һиңә ҙур рәхмәт. Бер ҙә хата эшләмәнең. Шуға афарин. Һиңә баянда нисә йыл уйнайһың уже? 3 йыл. Ох ты, 3 йыл уже. Молодец, 3 йыл. Тимәк, алға үҫешең бар. Артабан да заниматься итәһеңме? Эйе. Бик яҡшы. Мин уйлайым, киләсәктә һиңә ҙур уңыштар көтәсәк, Алла бирһә. Шуға ошолай баянда шөғөлләнеүеңде дауам ит, шулай матур уҡы, уҡытыусыларыңды тыңла. Шуға һиңә ҙур рәхмәт. Уңыштар. Рәхмәт. Диларочка, ты выбрала очень хороший инструмент. Я знаю, что в нашей культуре многие музыканты, многие композиторы, они хорошо владели баяном. И вот ты сейчас стоишь в начале большого пути. Если ты не будешь расставаться со своим инструментом, будешь побольше играть, то, значит, ты научишься с помощью вот этих красок баяна. Баян же на орган похож, ты же знаешь, да? Они родственники. Ты сможешь передавать очень разные настроения. Поэтому занимайся. Спасибо тебе, что ты приехала на наш конкурс. Мы очень тебе рады. Спасибо. Дилара, сығышың өсөн рәхмәт. Үҙең бәләкәй булһаң да, алдағы ижади тормошоңда һине ҙур-ҙур уңыштар, матур сығыштар көтә тип өмөтләнәм. Рәхмәт һиңә. Уңыштар, Дилара. Рәхмәт. Дилара, һин баянды үҙең һайланыңмы? Эйе. Ә ниңә? Уның тауышы матур. Ысынлап та, бына баян да, фортепиано һымаҡ үҙ бер ҙур ҡорал бит инде һин. Баянда һин ысынлап та бөтә нәмәне лә уйнай алаһың, оҙон көй ҙә уйнай алаһың, төрлө бейеү көйҙәрен дәртле итеп тә уйнай алаһың. Һин беҙгә бөгөн ысынлап та бик ҡыйыу бында. Үҙең ысынлап та бәләкәй генә баянда ғына саҡ күренәһең, ә шул ҡәҙәре оло-оло музыкант һымаҡ сығыш яһаның. Һиңә ҙур уңыштар һәм һиңә ҙур-ҙур рәхмәт. Молодец, афарин. Милли уйын ҡоралдары номинацияһының иң кескәй ҡатнашыусы Дилара. Дилара, мин һине ысын күңелдән ҡотлайым һәм был диплом һинеке. Мә. Рәхмәт. Дилара, һин шундай бәләкәй генә, ә баян шундай ҙур. Нисек һинең көсөң китә ул уйнарға? Потому что мин көслө. О, бик шәп. Ә музыка менән һин оҙаҡ шөғөлләнәһеңме? Юҡ. Йыл ғына уйнайым. Ә бына ҙур баянды күтәреп йөрөп, бәләкәй генә булып ҡалырһың тип ҡурҡмайһыңмы? Юҡ. Дилара, бик шәп. Хәҙер әйҙә уҡытыусыңа ла бер-ике өс һорау бирәйек. Ә һеҙ нисек елкән тураһында белдегеҙ? В соцсетях посмотрели положение, нашли и прислали видео на отборочный тур. И вот нас пригласили. Мы очень рады были, конечно, очень обрадовались. Диларочка тоже. Ә нисек һеҙ был конкурсҡа әҙерләндегеҙ? Оҙаҡмы? Ну, не так-то долго мы готовились к этому конкурсу. Было уже, пьески были готовые, нам оставалось только отобрать. Ә бына абруйлы жюри ағзалары алдында сығыш яһауы ауыр булдымы? Тулҡынландыңмы? Юҡ, мин ҡурҡманым, сөнки үҙемә ышанам. Дилара, мин һиңә ышанам, беҙ һиңә ышанабыҙ һәм һөҙөмтәләрҙе көтөп ҡалабыҙ. Молодец. Браво, молодец. Спасибо. Спасибо тебе большое за твое выступление. Такое ощущение, что, ну, рассказываешь, Даутов прям под тебя написал эту мелодию. Прям килешеп тора, очень тебе идет, очень моңло, певуче, чистенько в техническом плане сыграла. Спасибо тебе. Были там в быстрой части какие-то моменты, но не так много девушек, играющих на курае, потому что как бы традиционно считается больше мужским. Тем не менее, даст фору некоторым юношам. Так что молодец, так держать. Если ты будешь дальше связываться, ну, связывать свою, так скажем, жизнь с музыкой, алға, уңыштар. Спасибо. Спасибо. Так здорово было тебя слушать, потому что не было такого ощущения, что ты играешь на курае. Ты играла вместе с кураем, он пел, как будто ты это сама. То есть он был прямым твоим продолжением. И каждая твоя фраза, каждая мысль музыкальная, которую ты хотела до нас донести, она была очень естественная, очень настоящая и искренняя. Это очень всегда приятно слушать, и невозможно это подделать. То есть ты действительно любишь свой инструмент и дышишь с ним вот с одно сердце как будто. И пьеса такая замечательная, кроме того, что она очень красивая, в ней действительно можно показать все твои возможности, и технические тоже, и они, конечно, очень впечатляют, действительно. Желаю тебе удачи и только вперед. Хорошо, спасибо. София, ты сказки читаешь еще или уже забросила это дело? Иногда бывает, читаю. Да? Вот среди моих любимых сказок история про девушку с сердцем храбрым, как у мужчины. Иркейс ее звали. Девушка. Вот у тебя в руках прям традиционный мужской инструмент, который требует много силы. А ты при этом, оставаясь такой хрупкой, нежной, красивой, воздушной. А если бы ты знала, как ты хорошо смотришься в нашей студии сейчас, как будто все вот это вот окружение было сделано специально, чтобы стать рамкой для тебя. Да, действительно. Так что ты сказочная девушка, ты, правда, определила себе такую непростую судьбу. Если ты будешь учиться дальше, тебе все время придется учиться рядом с мальчиками и все время с ними конкурировать. Но если у тебя сердце храброе, то ты за это дело возьмешься и победишь. Спасибо. София, поздравляю тебя. Ты знаешь, я в свою очередь немножко не соглашусь с Викторией Анатольевной, потому что, знаешь, раньше женщин-водителей было тоже очень мало. А сейчас почти что столько же, сколько мужчин, если, может быть, даже уже и в некоторых странах и больше. Они уже играют не только на курае, но и на тромбонах, на трубах, на валторнах и даже на тубах. Есть такие медные инструменты, наверное, ты знаешь о них, оркестровые Да, знаю. инструменты. Я поздравляю тебя с замечательным выступлением. Действительно, комплименты все были к месту. И выступление на самом деле успешное. Дальнейших тебе успехов на творческом поприще. Спасибо. Хорошо, Спасибо спасибо большое. большое. Молодец. У нас в студии уникальная девушка. Мало того, что она красавица в этом роскошном народном костюме, так еще это единственная девушка в нашем конкурсе в номинации «Народные инструменты», которая исполняет музыку на курае. Суфия, во-первых, дарю тебе диплом, вручаю и поздравляю тебя с успешным выступлением. А во-вторых, расскажи мне, поделись, как ты решила, что хочешь играть на курае? Изначально моя мама привела меня в музыкальную школу в 6 лет на фортепиано. Но после прослушивания, которое я прошла, я сказала, что хочу пойти на курай, потому что мне просто нравилось слушать его музыку. То есть тебе понравилось, как он звучит, и ты решила, что хочешь тоже научиться так звучать на этом инструменте? Да, совершенно верно. Мне понравилось, что у него такое природное звучание, приятное весьма. Соглашусь с тобой. А расскажи, каково это участвовать в соревновании с одними парнями? Ведь курай — это традиционно мужской инструмент, и девочки так редко на нем что-то исполняют. Я думаю, тут дело в том, как ты все равно сам занимаешься, хочешь ли ты на этом играть. И мне кажется, девочка это или мальчик не имеет особого значения. Как привить детям любовь к народной музыке? Есть ли у вас какой-то рецепт? Әлбиттә бар, уның өсөн рецепт. Бының өсөн күберәк Моны боронғо яҙмаларҙы тыңлар кәрәк. Әлеге ваҡытта беҙҙең этногруппалар бик күп эшләп килә бит инде. Концерттарға йөрөтөргә кәрәк. Һәм дә үҙең уйнап күрһәтһәң, ысын күңелдән уларға оҡшап китә. То есть вы считаете, что через массовую культуру, через приобщение к такой музыке можно полюбить звучание народных, исконных башкирских инструментов? Эйе, әлбиттә, дөрөҫ әйтәһегеҙ, килешәм. Я благодарю вас за интервью, желаю вам удачи во всех ваших следующих свершениях. С нетерпением жду ваших результатов. А здесь мы ждем следующего участника. Бик яҡшы, бик ҡояшлы теге итеп башҡарҙың. Ҙур рәхмәт һиңә, ошо конкурста беҙгә ҡатнашҡан өсөн. Әйткәндәй, нисә йыл был музыка ҡоралында уйнайһың, ҡылҡумыҙҙа? Өсөнсө йыл мәктәптә. Музыкаль мәктәптә, ҡылҡумыҙҙамы? Бик яҡшы, ярай. Уже уңыштарға, беҙ һине конкурстарҙа күргән бар, үткәнһең. Афарин, афариндан башҡа әйтә юҡ. Алдағы ижади тормошоңда уңыштар. Поздравляю тебя с выступлением. Единственное, я все-таки хочу пожелать, да, действительно было очень бодро, вторая пьеса, но хочется еще больше разнообразия, потому что они все, да, все такие задорные танцевали, но у них же есть какая-то между ними разница, да? У тебя немножечко получилось, как будто это все одна большая такая красивая задорная песня. А хочется чтобы ты, может быть, вникла, о чем каждая из этих песен плясовых. И чуть-чуть по разнообразию, как-то их отделила друг от друга, чтобы это было как настоящий праздничный сабантуй, когда всем весело, но ты смотришь, тут одно, тут другое. То есть веселье есть, но разнообразия хочется больше. А так, конечно, ты большая молодец, желаю тебе большой удачи. Спасибо. Тамсы, скажи, пожалуйста, я не ошибаюсь? Я, кажется, видела тебя в ансамбле. Да. Да? А скажи, тебе где больше нравится играть? Когда ты одна солистка на сцене, когда все взгляды только на тебя? Или когда вы вместе в коллективе играете что-нибудь? Ансамбль. В ансамбле, да? Да. Я вижу, что ты такой коммуникабельный, контактный человек. И, ты знаешь, есть тут такая прямая взаимосвязь. Если тебе нравится общаться с людьми, если ты будешь хорошо заниматься на своем инструменте, то вокруг тебя ансамбли будут становиться все лучше и лучше. Так что расти над собой вместе со своим чудесным музыкальным инструментом и красивым именем. Спасибо. Тамсы, ҡотлайым һине. Ҡалай исемең матур. Уйнауың да матур, әлхәмдүлилләһ. Рәхмәт. Өндәр, тәбиғи, халыҡсан, илһамланып уйнайһың. Мин үҙем дә ниндәйҙер халыҡ байрамында һымаҡ тойҙом. Концертмейстерыңа да олы рәхмәт. Алдағы көндә тик бәхет тамсылары ғына тамһын үҙеңә. Яраймы? Рәхмәт. Иншалла шулай булһын. Рәхмәт. Афарин. Минең янымда һылыу ғына Тамсы тора. Тамсы, мин һинең сығышың менән ҡотлайым, был диплом һиңә. Рәхмәт. Тамсы, ә ҡылҡумыҙҙа яҡшы уйнар өсөн аҙнаһына нисә тапҡыр һин шөғөлләнәһең? Уҡытыусым менән 2 тапҡыр осрашам, ә өйҙә көн һайын. Ә һинең бармы иң яратҡан композиторың? Әлбиттә, Нурдаутов. Ә ни өсөн ул һиңә оҡшай? Уның йырҙары ныҡ һәйбәт, матур ишетелә. Ә ҡылҡумыҙҙы популярлаштырыу өсөн нимә эшләр кәрәк? Беренсенән, ҡылҡумыҙ классын музыка мәктәбендә астырыр кәрәк. Райондарҙа, ауылдарҙа. Икенсенән, ошондай конкурстарҙы йышыраҡ үткәрергә. Ә ҡылҡумыҙҙа уйнарға кемде еңелерәк өйрәтергә? Малайҙарҙымы, әллә ҡыҙҙарҙымы? Миндә малайҙар әле булғаны юҡ, ҡыҙҙар ғына. Ярай, бик шәп, Тамсы, мин һине тағы ла бер тапҡыр ихлас күңелдән ҡотлайым. Ә беҙ киләһе конкурсантты көтөп ҡалабыҙ. Илһам, афарин, ҙур рәхмәт һиңә бөгөнгө сығыш өсөн. Шәп, шәп килеп сыҡты. Ҡотлайым һине шуның менән. Заһир Исмаиловтың һағынырмын Урал тау буйҙарын алғанһың. Ул ҡурайсылар араһында ҡыйын көй итеп һанала. Шуға ҡарамаҫтан һин уны килтереп сығарҙың. Урындары менән тын етмәгән урындары булды, но ярай, аныһы уҡытыусың менән тағы шөғөлләнерһең, но килеп сыҡты. Мин һиңә теләйем туҡтамаҫҡа, ошо ижад юлында, ҡурай юлында, музыкант юлында дауам итергә һәм уңыштар. Рәхмәт. Рәхмәт. Минең кәңәшем һиңә шулай итеп фортепиано менән күберәк уйнарға, сөнки фортепиано менән уйнағанда ла шулай итеп рәхәтләнеп музыканың һәр бер нотаһына инеп кереп уйнарға кәрәк. Фортепиано менән уйнағанда уның ниндәй көйҙәрен тыңларға өйрәнергә кәрәк, ансамблдә уйнарға кәрәк. Һиңә уңыштар, ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Я хочу сказать сейчас даже не про музыку, а для тебя, наверное, это не секрет, что ты завершаешь наш телевизионный конкурс. Вот ты сегодня, в этот день, стал таким финальным выступлением. Поэтому даже несмотря на то, что ты будешь давать интервью, ты можешь сейчас что-нибудь сказать тем, кто придет потом на этот конкурс? Ну, например, скажи, что здесь хорошо, тепло, красиво, жюри улыбается. В общем, позови всех, скажи, ребята, здесь хорошо, давайте, приходите, все профессиональные музыканты, мы вас ждем. Я всех созываю поучаствовать в этом конкурсе, так как мне он очень понравился тем, что здесь, во-первых, очень красиво, все на профессиональном уровне, жюри очень ответственно подходит к своему делу. У нас в студии Ильгам, который только что со своего выступления. Ильгам, поздравляю тебя с успехом, держи диплом. Давай я вручу твоему руководителю, но ты не забудь у него забрать. Расскажи, пожалуйста, курай – это все-таки такой максимально народный инструмент, и он очень импровизационный. Вот в своих выступлениях у тебя бывают моменты импровизации, или ты всегда играешь все четко по нотам? Я играю все четко по нотам, но иногда бывают случаи, где это необходимо. А когда тебя душа поет, и тебе хочется не просто позаниматься, потому что надо позаниматься, а хочется взять в руки курай и выразить все то, что у тебя на душе, ты импровизируешь, исходя из того, что ты чувствуешь? Да, я играю свои любимые песни. Такой инструмент, как курай, насколько сегодня популярен и как много мальчишек к вам приходит заниматься? А может быть, не только мальчишек? Бөгөнгө көндә беҙҙең башҡорт халҡының был милли инструменты бик, ошо инструментҡа уҡыусылар бик күп киләләр, ҡыҙҙар ҙа, малайҙар ҙа. Һәм шуға сәбәпсе булып ул беҙҙең данлыҡлы ҡурайсыларҙың сығыштарын улар ҡарап киләләр. Ул Азат Айтҡолов, Арғымаҡ төркөмө, Роберт Юлдашев, шуларҙы балалар телевизорҙан, радиодан ишетеп, концерттарҙа ишетеп күреп ҡалалар ҙа һәм беҙгә ҡурайҙа уйнарға киләләр. Һәм шуның менән мин ошо билдәле артистарҙа бик рәхмәтлемен, сөнки улар ҙур эш эшләйҙәр бөгөнгө көндә. Благодарю вас за интервью. Ильгам был последним участником не только в номинации «Народные инструменты», но и последний участник первого музыкального конкурса для юных музыкантов «Елкен». Ильяс Имамов. Детская музыкальная школа, село Кандры, Туймазинский район. Идель Тунников. Детская школа искусств, город Кумертау. Суфия Нурлыева. Детская музыкальная школа номер 13 имени Халика Заимова, город Уфа. Молодцы, ребята! Вы подарили столько радости, море положительных эмоций. Елкән телевизион конкурсының финалы 28 октябрьдә. Перед днем рождения выдающегося композитора, певца, одного из основоположников башкирского профессионального музыкального искусства Газиза Альмухаметова. Башҡортостан дәүләт концерт залында йәш музыканттар милли симфоник оркестрға ҡушылып уйнай.